Hello. Hello. Jutai ase. Mé:yamko botorém pa:da. Torulota bula Orisma pudum muncul pakdung mal. Baba tolin. Angkasa apa apa. O tato, no so dolung sokkai? Batta. Ményidang né? Ményimang. Sé lamté sokolop gídang? O, sé lamté sé. Sé lamté sé longém sohung dudak. Yumma mokolop gídu song édémman kinma bidung. Atsa, sé ghat sém kongkoranna Alison Bejia idok ukum dém pa:dang né? No ara rolo kowai saba. Alison no mon batang né sé ané sém kebolok danna ukum moyen. Ha? Kekon saidélé Alison Bejia idok ukum dém émna na. Nai kap gípain. No sémpito saba. Sé ané sém kongkola, Tinialik paipé. Tiniali dok, sanggatop gíné lamté dok, gíla, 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 gíla. Ekure ditakop gídagom, no Alison ukum dém pa:ma. Bolop gíné dém mépoto. Kongkok kodok, gíla, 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 gíla. Alison ukum dém pa:mala ku, no Tiniali sép gílat paiku. Émílo, bolopana gípai nai. No kingamun ko ko saba. Tiniali dok bolop. Mising réngamém, ngo Sanjay Morang. Koyo nolu majjoko comedy video ko léngkanka. Édém édupé, amik iru ipu ko dém apí léngkanna dun. Silok longé so sé video sém léngkannam doying ko dung, agom ko dung. Ba corona mohamari araso, plak, ngoluk Mising area dungko do pladong, pladong, aru corona bipod arangé do, plak desin dung. Odok majot arangé do, ngoluk Mising réngam légapé aiman doying ko, aiman kobor ko. Ngoluk ai tatpopé moné, oi moné, gan moné, aru ijong elap lainé actor, ngoluk Chandan kai bí, manyum ko imo do pressure stroke la, bak medical amoté, Dibrugarh medical amoté dung. Bíkké manangar aikunam légapé, appíngé ngoluk Mising réngamé, relek kopé. Kai, ngoluk Mising réngamé, kumbilai. Aru, bí manangar aikunam légapé, ngoluk Mising relek kop kumgela. Medical dudak do, poisa pati doying kosin dudak. Kanam kamang puiram saram ko, kai ngoluk Mising réngamé appíngé. Abar odogom birum sulai pangnamo ko, séko dik pakdagji. Sé video sokki ngo, ngoluk Mising réngamém, bík pupo jarpo la manangar aikunam légangé, bík kinam ramnam kanam légangé, kanan légangé, abar banyo ko bidum sulangka émna, nolum appíngém kumpa sudung. Prai ngolukké Okhom sok duné Misingé, prai kom 8 lakh ko dung, 8 lakh je jodi relek kop lenna, abar odogom appíngé bimílo, 8 lakh do, 8 lakh jon do, 8 lakh toka ko idak. Ngolukké Misingé, appíngé, édíko pakdagji, ngoluk Mising réngamé, ngolukké agí ko omang émna, ngolukké Mising sanskriti, ngolukké nirman somanam, igabla duboné, Chandan kaiké légangé appíngé kai, abar banyo dogom bigul sulapé. Aru bíkké manangar aikunam légangé, ngolu appíngé relek kopé kumbilapé. Aru sé account number ém bitak, sé account number so, séko édík pakdagji bipé méruji, sé account number so bilayé, sé screen sé scroll la dung pagé, édém nolu, édík pakdagji manangar pé appíngé, bidum sulangka émna kumpa sudung. Ngo sok luge langala Mising réngam lakoda kumpa sudung. Ngokko okai lumur luyar ko kayém sin appíngé main kain subilangka. Aru okai mur ko kayém sin comment box bo comment bibilangka émna kumpa sudung. Aru lakoda Mising réngam gíloi. Mising réngam turiyai.